Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, setiap yang bernapas pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Firman Allah Subhanahu wa taala, demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada di dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, yang ingat mengingati supaya mentaati kebenaran, dan yang ingat mengingati dengan kesabaran. Surah Al-As. Dari Abdullah bin Amr radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sampaikanlah pesanku walaupun satu ayat. Disebutkan di dalam satu riwayat bahwasanya apabila para makhluk dibangkitkan dari kubur, mereka semuanya berdiri tegak di kubur, masing-masing selama 44 tahun umur akhirat, dalam keadaan tidak makan dan tidak minum, tidak duduk dan tidak bercakap. Bertanya seorang kepada Rasulullah SAW, bagaimana kita dapat mengenal orang-orang mukmin kelak di akhirat, di hari kiamat? Maka jawabnya Rasulullah SAW, umat dikenal kerana wajah mereka putih disebabkan oleh wuduk. Bila kiamat datang, maka malaikat datang ke kubur orang-orang mukmin sambil membersihkan debu di badan mereka, kecuali pada tempat sujud. Bekas sujud tidak dihilangkan. Maka memanggillah dari zat yang memanggil. Bukanlah debu itu dari debu kubur mereka, akan tetapi debu itu ialah debu keimanan mereka. Oleh itu, tinggallah debu itu sehingga mereka melalui titian sirat, Siratal Mustaqim, dan memasuki alam surga, sehingga setiap orang melihat para mukmin itu mengetahui bahawa mereka adalah pelayanku dan hamba-hambaku. Disebutkan oleh hadis Rasulullah SAW bahawa 10 orang mayatnya tidak busuk dan tidak berput, dan akan bangkit dalam tubuh asal di waktu mati. Pertama, para nabi. Kedua, para ahli jihad. Ketiga, para alim ulama. Keempat, para syuhada. Kelima, para penghafal Al-Quran. Keenam, imam dan pemimpin yang adil. Ketujuh, tukang azan. 8, wanita yang mati kelahiran atau beranak. 9, orang mati dibunuh atau dianiaya. 10, orang yang mati di siang hari atau di malam Jumaat, jika mereka itu dari kalangan orang yang beriman. Di dalam satu riwayat yang lain dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, sabda Rasulullah SAW, apabila datang hari kiamat dan orang-orang yang berada di dalam kubur dibangkitkan, maka Allah Subhanahu wa taala memberi wahyu kepada malaikat Ridwan, wahai Ridwan, sesungguhnya aku telah mengeluarkan hamba-hambaku yang berpuasa dari kubur mereka di dalam keadaan letih dan dahaga. Maka ambillah dan berilah mereka segala makanan yang digoreng dan buah-buahan surga. Maka malaikat Ridwan menyeru, wahai sekalian kawan-kawan dan semua anak-anak yang belum baligh. Lalu mereka semua datang dengan membawa dulang dari nur dan berhimpun dekat malaikat Ridwan bersama dulang yang penuh dengan buahan dan minuman yang lazat dari surga, dengan sangat banyak melebihi daun-daun kayu di bumi. Jika malaikat Ridwan berjumpa mukmin, maka dia memberi makanan itu kepada mereka
sambil mengucap sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Haqq yang bermaksud, makan dan minumlah dengan sedap disebabkan amal yang telah kamu kerjakan pada hari yang telah lalu itu. Subhanallah. Mudah-mudahan bermanfaat dan menjadi pengajaran untuk kita semua. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.